بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sapit 261, apre ki nou finn get tahrimul kadhib, ki li haram pou koz manti, nou get dan sa sapit la, babu bayani ma yajuzu min al-kadhib. Explikasion lor ki kiksoz permet dan mansonz. Savedir, kan eski le mansonz, koz manti, li permet. Alor, Imam An-Nawawi, rahmatullahi alayh, loter, li sit enn sel hadith ladan, parmi bann hadith ki ena. Me selman avan, li donn nou enn long explikasion ki ase kler. Li dir, i'lam, kone ki, innal kadhiba, wa in kana asluhu muharraman, ki le mansonz, mem si a la sours, mem si dorizinn li haram, savedir dan enn ka zeneral, li haram, zeneralman, kouma nou finn trouve. Fayajuzu fi ba'd al-ahwali, li permet dan sertin ka, bi shurutin qad awdahtuha fi kitab al-adhkar. Me selman, bazan, depandan lor bann kondision, ena bann kondision ladan, kot li kapav vinn permet, kouma mo finn explike, Imam An-Nawawi dir, kouma mo finn explike dan Kitabul Adhkar. Alor, Imam An-Nawawi, rahmatullahi alayh, li ena enn lot liv ki apel Kitabul Adhkar, ki extrememan interesan, enn referans, enn liv bien, bien komin, antie lemond, dimoun servi sa. Se enn liv ki ena enn rekey ladan de tou bann azkar ki ena, tou bann zikar, savedir tou bann kiksoz ki dimoun lir dan tou bann sirkonstans, dan tou bann moman. Apre namaz, avan dormi, kan leve, ainsi de suite. Se enn liv extrememan interesan, donk li bon si bann frer kapav gagn li. Alor, li dir, mo finn explik sa dan mo liv. Wa mukhtasaru dhalik. E la, donk, li dir, an rezime, li fer enn rezime de seki li explike dan so liv. Li dir, anna al-kalama wasilatun ila al-maqasid. E sa, li pran sa depi Imam Al-Ghazali, rahmatullahi alayh, kouma li mansione dan so liv. Li dir ki laparol, se enn mwayin ver bann maqasid, ver bann obzektif. Fakullu maqsoudin mahmoudin yumkinu tahsiluhu bighayri al-kadhib. Tou bann obzektif ki nou kapav, tou bann obzektif ki mahmoud, ki bon, ki nob, ki louab, ki nou kapav atenn san mansonz, alor yahrumu al-kadhibu fihi. Mansonz li haram ladan. Ninport ki obzektif ki nou kapav atenn san mansonz, alor ladan li haram pou koz manti. Wa in lam yumkin tahsiluhu illa bil kadhib, jaza al kadhib. Me selman, si pa pou kapav ariv a sa obzektif nob la san le mansonz, lerla le mansonz li permet. Thumma in kana tahsilu dhalika al maqsoudi mubahan. Asterla, si sa, kan nou pe atenn sa obzektif la, sa kiksoz ki nou ena pou fer la, li mubah. Savedir, li zis permet. Li pa enn obligasion. Mo kapav fer li, mo kapav pa fer li. Kana al-kadhibu mubahan. Alor, ladan osi, le mansonz, li mubah. Mubah, se enn hukm, se enn ruling dan fiqh. Parey kouma nou ena haram, nou ena wajib, nou ena sunnat, nou ena makruh, ena ki obligatwar, ena ki detestab, ena ki pli bon fer, ena pli bon pa fer. Alor, mubah vedir ou fer ou pa fer, li parey, li permet. Alor, si sa maqsoud la, si sa obzektif la, li mubah, ou kapav fer, ou kapav pa fer, alor mansonz ki amenn ver sa la osi, li mubah. Biensir, kondision kouma nou trouve, fode mansonz la, li neseser la. Si pena mansonz la, pa kapav ariv a sa obzektif la. Nou pou gagn bann lexanp la, nou pou konpran. Donk, lerla, ou kapav koz manti la, ouswa ou kapav pa koz manti la. Wa in kana wajiban, me par kont, si sa obzektif la, li wajib. Savedir, ena enn obzektif, ena enn kiksoz ki mo bizin fer, mo oblize fer li. E mo pa pou kapav fer li si mo pa koz manti. Lerla ki arive, kana al-kadhibu wajiban, sa mansonz la, li vinn wajib. Mo pou oblize koz sa manti la. Hein, nou pou trouv bann lexanp, inshallah. Mo krwar Imam An-Nawawi, limem, li pou donn lexanp. Vwala, li vinn avek enn lexanp la. Fa idha ikhtafa muslimun min zalimin yuridu qatlah. Lexanp, enn mousalman dan enn leta kot ena ostilite, petet dan enn leta lager, ena enn zalim ki pe vinn touy li. Alor, li pe kasiet depi sa zalim la. E li mansione isi zalim. Se pa ki enn dimoun li kondanab, Leta inn kondann li, non, se pa sa. Se ki zulman, sa lot dimoun la pe vinn touy li, sannla la, mousalman la, li enn viktim li. Alor, li pe vinn kasiet. Ouswa أو أخذ ماله, ouswa sa lot la, li pe vinn touy li, ouswa lot la pe vinn kokin so larzan. أو أخفى ماله, ouswa sannla la, li'nn kasiet so larzan, lot la pou vinn kokin. وسئل إنسان عنه, e enn dimoun li interoze lor la, poz li kestion lor la. Par exanp, eski intel, eski to kone kot intel pe kasiet? Eski to kone kot so larzan ete, kot li'nn kasiet so larzan? E sa dimoun la, li kone li. Me si li pou dir laverite ki pou arive la, sa viktim la ki inosan, li pou mor. So larzan pou ale. Pou ena linzistis, zalim pou fer so zulm. Alor, وجب الكذب بإخفائه. Dan sa moman la, sa dimoun la, li oblize koz sa manti la. Mansonz vinn wajib lor li, pou li sap lavi sa dimoun la, pou li sov so dibien ki halal pou li, me ki haram pou lot la la. وكذا لو كان عنده وديعة وأراد ظالم أخذها. Parey si enn dimoun li ena enn wadia, enn wadia, se enn kiksoz ki enn dimoun inn donn mwa, enn amanat dan mo lame, mo bizin rann sa dimoun la sa. Enn lexanp, ena boukou ankor bann lezot lexanp. Ena posesion dimoun dan mo lame, donk la, li vinn 100% amanat la. Mo oblize rann sa. Right? Mo larzan, mo kapav deside, sipa mo pou les dimoun kokin ouswa non, me la pa mo larzan la. Zafer dimoun, mo bizin rann li la. Donk, se enn zafer ki sakre la. E enn zalim anvi pran sa aster. Alor, وجب الكذب بإخفائه, mo bizin koz manti pou defann sa amanat la. Se dan sa bann sirkonstans la, par exanp, kot lerla, le mansonz, li vinn wajib. Imam An-Nawawi dir, والأحوط في هذا كله أن يوري. أن يوري. E seki pli safe dan sa moman la, dan sa ler la, seki pli bon pou fer, se fer enn tawriya. Enn kiksoz, la nou pou aprann enn term teknik dan sharia ki apel tawriya. ومعنى التورية, ki vedir at-tawriya, Imam An-Nawawi explik nou, أن يقصد بعبارته مقصودا صحيحا ليس هو كاذبا بالنسبة إليه. Ki sa dimoun la, li dir enn parol ki dan so lexpresion sa parol la, ena kiksoz ki sahih, li vre, li pa manti, an seki konsern dimoun la. Mo pou donn ou enn lexanp la. Sa dimoun ki pe koze la, li'nn dir enn kiksoz, pou li, li vre la. Me selman pou lot la la, li manti. Sa dimoun ki pe koze la, li vre, li pe koz vre li. Me selman kan nou met li dan kontex sa lot dimoun la, li enn mansonz. Donk finalman, li'nn dir enn mansonz, me selman li pa enn mansonz, li'nn koz vre li. Sa apel sa at-tawriya. Savedir mo kapav servi bann efemism, mo kapav servi, par exanp, bann anbiguite dan langaz, enn mo ouswa enn fraz, li kapav ena de meaning, de signifikasion. Kan dimoun la poz mwa kestion, li pe mean tel zafer li. Mwa, mo rann li repons, mo mean lot zafer. Donk, kan nou pou mean lot zafer, li pa enn mansonz, me kan mo mean sa enn zafer la, li pa enn mansonz. Hein, وإن كان كاذبا في ظاهر اللفظ بالنسبة إلى ما يفهمه المخاطب. Hein, mem si sa li enn mansonz dan laparans, kan nou met li dan kontex, an seki konsern sa dimoun ki pe ekoute la. Mo donn ou enn lexanp. Mo'nn gard larzan, mo ena larzan avek mwa. Mo pe bizin kasiet sa larzan. Lexanp, nou pran lexanp la, amanat sa. Mo pe oblize gard sa. Donk la, li vinn enn moman kot li wajib pou mo koz manti la. Donk, eski mo koz enn manti kare-kare? Dimoun la dimann mwa, eski to ena larzan avek twa? Eski mo koz manti kare-kare, mo gagn drwa? Mo kapav dir non, mo pena. Donk, li enn manti kler. La, Imam An-Nawawi dir nou, li meyer ki mo servi tawriya. Ki vedir tawriya? E fode ki sa moman la, mo ena sa lespri, mo ena sa lintelizans pou dir sa la. Alor, mo pran lexanp, mo dir li, non, mo pena larzan. Mo pena larzan avek mwa la. Mo'nn koz vre dan seki me konsern, me kan nou met li dan meaning, seki li, li'nn dir, li enn mansonz. Ki fer? Li, kan li pe dimann mwa si mo ena larzan, li pe rod dir kas, li pe mean money. Mwa, kan mo pe dir li mo pena larzan, ki mo pe mean? Mo pe mean sa metal presie la. Larzan, sa metal blan la, la. Me mo ena biye, mo kapav ena lor, mo pena larzan selman. Kone? Silver. Mwa, kan mo pe mean, mo pe mean silver. Donk, kan mo met li dan mo kontex, mo pe koz vre, mwa. Me selman pou li, mo'nn rann li so repons manti. Hein? Sa, se enn lexanp de tawriya. Savedir, mo servi enn mo ki ena anbiguite, enn fraz ki ena anbiguite, li mean enn zafer, li mean lot zafer, donk dan enn kontex, li mean laverite, donk mo pa'nn koz manti, mo'nn koz vre. Lot kote, pou li, donk, se enn mansonz ki, anmemtan, finn repous sa lemal la, dan leka kot li wajib pou mo koz manti. Hein, donk, mo espere li kler, sa lexanp la. Koumsa ankor, nou ena boukou bann lezot lexanp ki nou kapav amene. E Imam An-Nawawi kontigne, li dir, "ولو ترك التورية وأطلق عبارة الكذب فليس بحرام في هذا الحال." Mem si li kit at-tawriya, kouma mo'nn dir zot, fode ou ena prezans despri, fode ki sa moman la, vit vit ou bizin reponn, ou ena lintelizans, ouswa sa lexanp la, sa parol la vinn dan ou labous, lerla fode ou kapav dir li. E fode pa ou dir enn kiksoz ki pou al kondann ou osi apre. Donk, bizin pans bien. Bien souvan, li pa posib pou dir li. Me si sa moman la, kot li wajib pou li koz manti, li pa pe trouv mwayin pou fer tawriya, e li koz manti kare kare koumsa, la osi, li pa fotif, li pa haram, parski li dan enn sitiasion kot li pe oblize koz manti. Dan sa sitiasion la. Alor, Imam An-Nawawi dir, "واستدل العلماء لجواز الكذب في هذا الحال بحديث أم كلثوم رضي الله عنها." Alor, bann oulama finn fer dalil, savedir finn deriv sa permision la pou koz manti la, depi hadith de Umm Kulthum radiyallahu anha. E ena ankor bann lezot hadith dan lekel bann oulama deriv sa. Pa enn, plizier hadith ena. Me prinsipalman isi, li sit sa enn hadith la. Alor, raporte par Sayyidatuna Umm Kulthum radiyallahu anha. Se pa Umm Kulthum, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so tifi, non. Se enn lot sahabiya ki li ti anbras Lislam inpe avan, parmi bann premie mousalman, e li fer hijra, tousala, ansam ek bann mousalman. Se Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, so ser depi so mama. Savedir zot ena mem mama. Alor, Umm Kulthum radiyallahu anha, li dir, أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, li finn tann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا أو يقول خيرا." Li pa enn manter, li pa enn manter, selwi ki li pe fer sa pou met lakorite, pou met islah ant bann dimoun. Ena dezord, ena lager, ena disansion, ena aversion, li, li koz enn manti pou li met lakorite, pou li met lape ant bann dimoun. Alor sa dimoun la, li pa enn manter. Donk nou trouv enn ka kot li permet pou koz manti. فينمي خيرا, e efektivman, li reisi atenn sa lebien la. Kan dimoun la kone, mo, mem si mo pou koz manti, li pa pou servi nanye, lerla non, fode pa li koze. Me kan li kone, kan li pou koz sa manti la, li pou atenn so lobzektif, lerla li koz li. وينمي خيرا, li atenn, li reisi achieve sa bon kiksoz ki li pe rode la. أو يقول خيرا, ouswa, kouma ena enn lot, donk, posibilite, kouma mansione isi, ouswa li dir lebien. Savedir sa mansonz la, li, li kont dan enn parol de bien. Li kont dan enn parol de bien ki pe fer lakorite ant de dimoun. زاد مسلم في روايته, alor, dan riwayat ki raporte dan Sahih Muslim, ena enn bout anplis ki inportan. قالت أم كلثوم, Umm Kulthum radiyallahu anha dir ladan, "ولم أسمعه يرخص في شيء مما يقول الناس إلا في ثلاث." Li dir, zame mo finn tann li donn permision, donn, يرخص vedir donn permision, savedir fer exsepsion, donn enn fasilite, hein, fer enn exsepsion. Anou tradir li par fer enn exsepsion, donn enn permision dan okenn kiksoz dan bann dimoun seki dir, hein. Savedir ena boukou bann kiksoz, bann koze ki haram, parmi ladan ena mansonz ki haram. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, dapre Umm Kulthum, radiyallahu anha, zame li finn fer okenn exsepsion, exsepte dan trwa ka. Yani, الحرب, enn ladan se lager, والإصلاح بين الناس, deziem se fer lakorite ant bann dimoun, e trwaziem, وحديث الرجل امرأته وحديث المرأة زوجها. Ouswa trwaziem, koze ki enn dimoun koze, enn misie koze anver so madam, ek so madam, ouswa koze enn madam koze ek so misie. Donk, ena zis trwa sitiasion kot li permet pou dir sa bann kiksoz la, pou koz enn mansonz. Premie, se lager. Donk, lager ena al-khida, ena lespionaz, ena latronpri. Donk, li permet pou koz enn manti avek lennmi, ouswa enn koze, ouswa fer pretann kiksoz, hein, avek lennmi pou de fin de ger. Par exanp, fer li krwar ki nou ena tan solda, alor ki nou pena sa kantite la. Nou ena lamwatie sa. Me fer zot krwar ki nou ena sa kantite la. Ki fer pou donn nou enn tigit lavantaz, pou gagn lavantaz lor lennmi. Ouswa ena bann riz ki servi dan lager, donk tousala, li le mansonz. Me selman, biensir, ena bann kondision, fode ki ena ostilite. Enn dimoun pa kapav vinn dir, "Get sa, mo pe viv dan enn pei kot ena kafir, be mo gagn drwa koz manti avek zot." Sa, bann Shia ki dir sa dan sertin ka. Nou pa gagn drwa fer sa. Mem avek enn non-mizilman, kan nou pe viv, par exanp, kouma nou pe viv dan Moris, nou pe viv trankil, anpe avek tou dimoun, pa akoz li non-mizilman, nou gagn drwa koz manti. Koz manti avek li osi haram. Me la, mo pe koz dan bann sitiasion, dan bann pei kot ena ostilite, pe bate, pe touye. Ena stratezi de ger ki pe servi, lerla ladan, gagn drwa dir ouswa avoy bann mansonz dan ninport ki fason pou gagn lavantaz. Nou pa pou atard nou lor la, nou vinn lor deziem, والإصلاح بين الناس. Sa li konsern nou plis. Fer lakorite ant bann dimoun. De dimoun inn gagn lager, de frer an Islam inn gagn lager. Sannla la pe mal koz lotla la, lotla la pe mal koz sannla la. Mwa, mo omilie, mo bien avek sannla la, mo bien avek lotla la. Alor, mo kapav vini, vinn dir, par exanp, kan sannla dimann mwa, "E, lotla la ki'nn dir?" Li ankor pe kontrarie mwa, li ankor pe koz mwa. E mwa, efektivman, mo'nn tann lotla la pe koz move pou sannla la. Ki mo fer la? Mo dir li, "Wi, to kone, li'nn dir sa, li'nn dir sa, li'nn mal koz twa." Sa non, sa mousalman pa fer. Mem si mo'nn tann li pe koz move, mo pou dir li, "Non, li pa pe koz move pou twa, li." Mo'nn koz manti la. Me selman mo'nn koz manti pou evit anpir problem ant sa bann dimoun la. Parski kan mo pou dir li, "Wi, li'nn koz," la, li pa pou aret la, la, li pou dir mwa, "Me ki li'nn dir? Kifer li'nn dir sa?" La, mo pou rant dan namima, mo pou rant dan ribat, mo pou met plis lager ant de dimoun. Donk, mo bizin koz sa manti la. Ouswa mo kapav al pli lwin. Non, okontrer, li ti pe koz dibien lor twa. A bon? Be divan mwa, li maltret mwa. Lerla mo kapav dir li, non, be divan twa, li maltret twa, parski zot inn gagn problem. Me deryer to ledo, li ankor ena estim pou twa, li ankor koz bon pou twa. Mo dir sa avek sannla la. Aster la, kan mo zwenn lotla la, mo fer parey. Mo fer li krwar ki lotla la ena bann bon santiman pou li. Koumsa, Seytan pe fer so travay omilie, Seytan so travay pa reisi. Seki pe fer ki sa de dimoun la gagn lager, seki sakenn ena move santiman anver so kamarad. Kan mwa mo vini avek enn ti mansonz, mo esey dres sa santiman la, donk mo pa kone si pa zot pou rekonsilie, me omwin zot pa pou ena sa degou, sa move santiman, zot pa pou kontign fer ribat, zot pa pou kontign fer namima, zot pa pou kontign koz move, zot pa pou kontign nouri sa malpropte ki ena dan leker la, e sa fer boukou ditor sa. Sa laenn ki dimoun ena dan so leker la. Li fer dimoun la ditor personelman e li fer ditor a bann lezot dan lasosiete. Koumsa ankor ena islah ki, par exanp, misie madam inn gagn lager. Donk lerla nou fer islah ant zot, bann frer, ser, bann mousalman dan lasosiete. Ouswa mo kapav mem al ofer enn kado par isi, enn kado par la. Mo dir ki entel ki'nn avoy sa, lot tel ki'nn avoy sa. Donk koumsa, li fer bann meyer santiman. Donk mo gagn drwa koz enn mansonz pou fer islah. E biensir, mo bizin get bien selman, hein. Fode pa ki sa mansonz la, li vinn enn labitid. Fode pa ki atraver sa, mo vinn enn manter, kot lerla, dan lot sitiasion osi, mo kapav koz manti kot li pa halal. Li tro fasil pou gagn labitid koz manti. Alor, enn dimoun, li bizin get bien toultan sa kiksoz la, fode li pans bien avan li fer. E dernie posibilite kot gagn drwa koz manti, se, e la li vinn bien, bien sansib, se parol ki ena ant misie avek madam. Alor, bann oulama explik nou, zot donn nou lexanp kler, ki zot explik nou klerman ki fode ki sa parol la, par exanp, enn misie pe dir sa so madam, pou li met madam la trankil, pou li apez madam la, pou li fer madam la kontan. Pou madam la osi parey, par exanp, so misie inn ankoler, li apez li, pou li fer misie la kontan. La, gagn drwa koz bann ti manti dan sa sirkonstans la. Alor, bann oulama donn nou bann lexanp, hein, mo pou dir ou bann lexanp ki zot done. Par exanp, enn misie dir madam la ki li bien kontan li. Mem si kelkepar andan ena bann grudge, ena bann kiksoz ki li pa pe tro satisfe, me selman pou met madam la alez, hein, pou fer madam la kontan, pou apez so leker enn tigit, li dir li ki li bien kontan li, li dir li ki li zoli, li dir li ki limem pli zoli madam lor later. Mo pe dir ou bann lexanp ki bann oulama mansione dan bann liv. Mem si li pa vre, Me madam la pou kontan pou tann sa, li pou met, alor li pou ogmant lamour, lamitie ant zot. Enn lot lexanp, enn madam inn kwi enn manze, nou kone zot fer lapenn, bann madam, zot kwi manze, zot amenn divan misie la. Me selman, se pa bann sef kwizinie sa. Alor, ena fwa manze la koumsa, ena fwa li koumsa, ena fwa li sale, ena fwa li, misie la, li pa tro kontan, li ti a kontan ki li otreman, me selman, li koumsa. Alor, misie la ki fer? Dan plas ki li koumans pligne, li koumans kriye, manze la koumsa, alor ki li fer, li meyer, li dir koumsa, manze la bien bon. Kan madam la dimann li si pa li bon, li dir, wi, manze la bien bon. Li fer dwa. Ki pou arive apar sa? Misie la inn koz enn manti la. Li pa'nn trouv manze la bon, me selman manze la inn bon. Li'nn dir manze la bon. Misie la inn koz enn manti. Ki sa inn fer? Sa pa'nn fer nanye apar dibien. Parski si li ti pou dir li, li pa bon la, lerla ki ti pou arive? Premie, li kont sunnat. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si ou pa kontan manze la, kit li la mem ale. Napa koz move. Deziem, li ti pou fer, madam la inn fer zefor, inn kwi manze la, inn met la, sa enn kout la, li pou dir li pa bon, madam la pou tiraye avek sa. Nou kone ki bann problem. Hein, li pa bon nou met enn madam dan sa leta la. Donk, lerla li dir li, manze la bon. Par exanp, enn misie, enn madam inn ariv kiksoz, enn problem ariv, abitie ena, finalman, enn dimoun abitie dir enn zafer. Donk, problem la inn fini, tousala korek, madam la inn dres problem la, aster la misie rantre tanto. Misie poz kestion, ki'nn arive? Madam la kone si li pou dir sa, sa misie la ki'nn arive, sa ti detay ki'nn arive la, misie la pou ankoler, li pou rant dan enn leta. Alor, madam la dir li, non, pena problem, pa kas latet. Fini. Donk, misie la, li trankil. Donk, sa se enn ti mansonz ki'nn dres bann zafer, ki'nn met misie la alez. Me selman, bann oulama warning nou, fode pa sa ouver bann laport. Kot misie pou koumans koz manti so kote, madam koz manti so kote, ouver bann laport mansonz, zot dir, non, gagn drwa, gagn drwa, gagn drwa, finalman, personn pena konfians lor so kamarad. Hein, kan ena mansonz dan enn koup, kiksoz ki elimine ladan, se lakonfians. Fode pa ena mank konfians ant madam ek misie. Fode pa ki ariv enn moman, telman misie la pe koz manti, ki madam la nepli ena konfians lor li, sa pa kone kan li pe koze, se pa li pe koz vre, li pe koz manti sa. Ouswa misie la osi parey. Sa, kan ena sa dan enn koup, li enn katastrof. Alor, ki kalite mansonz? Alor, ena bann kriter ki nou kapav determine. Si pa li bon, li pa bon. Kan enn mansonz pena nanye apar lebien ki kapav arive ladan. Kouma bann lexanp ki mo'nn donn ou. Ki lemal kapav ena ladan? Mo'nn apez madam la, mo'nn dir li tel zafer. Me selman, ki mansonz ki pa bon? Sa mansonz ki dimoun la, li panse kan mo pou dir sa madam la, li pou korek, mo pou regle mo problem aster la. Me selman, apre, onetman, kan li get li, li pou bizin koz lezot mansonz pou vinn kouver sa mansonz la. Lexanp, misie la ena komeraz andeor avek lot madam. Alor, li fasil pou li vinn sorti ladan, pou li koz manti avek madam la dan lakaz. Samem ki arive. Si pena mansonz, pa kapav ena komeraz andeor. Bizin ena mansonz. Alor, misie la kapav panse, non, be mo koz manti avek li pou apez li. Non, sa se enn mansonz ki haram, sa. Parski sa mansonz la, ena lemal ki dekoule ladan kan nou get li. Li bizin koz lezot manti pou kouver sa. Se pa sa mansonz inosan ki nou pe dir ki permet la, la. Ouswa misie la, toulezour li rant tar lakaz. Parski li fer kiksoz ki madam la pa kontan. Li pa neseserman enn move kiksoz, hein, me madam la pa kontan. Alor, pou met madam la trankil, li dir, non, mo ti tel plas, mo ti fer, li rakont bann mansonz toulezour. Sa kalite mansonz la pa bon, haram. Bizin dir laverite la. Bizin fer konpran, si bizin fer konpran. Parski pou bizin koz lezot mansonz pou vinn kouver sa. E sa mansonz ki misie la inn koze, donk madam la kapav aprann laverite par lezot. Lerla li pou vinn bien grav, lerla sa. Konfians pou fini net, lerla lekoup li pou soufer. Donk, trwaziem posibilite, donk, enn mansonz ant bann koup ki inosan, ki pa kapav fer nanye apar dibien, e lerla, kan sa fer dibien, li apez misie la ouswa madam la, donk sa amenn, kouma dir, larmoni dan lekoup, e sa fer madam la kontan, misie la kontan. Donk, vwala enn tipe, an gro, an se ki konsern kan eski li permet pou koz manti, e nou trouve ki ena bann kondision bien strik, bien serye, ena bann sirkonstans bien strik, alor fode pa ki, anmemtan, nou dir, nou redir, warning, fode pa ki sa permision ki'nn done la, li vinn lazeneralite. Se bann exsepsion sa, se pa lareg. E nou bizin konpran bien kan nou fer li, sinon nou pa fer li. Hein? Zeneralman, donk, nou pa koz manti, exsepte dan sa bann ka la. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou konpreansion, fer nou gagn laklervwayans, fer nou gagn al-hilm, fer nou gagn hikma, fer nou gagn sa lintelizans la, fer nou gagn sa elokans la, pou ki kan ariv ler pou dir bann parol la, nou dir seki bizin, ki ki Allah subhanahu wa ta'ala inspir nou sa, e ki atraver nou parol, nou repann selman lebien, nou fer islah, nou protez bann lintere e nou pa fer ditor avek nou parol. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.